Merhaba arkadaşlar, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden 17.01.2025. Tam bir ay önce, yani geçen ay 17 Aralık 2024 tarihinde 50 tane İstanbul'dan ve 50 tane Ankara'dan ilanı listeme ekledim. Bunu yapmaktaki amacım son bir aylık fiyat değişimlerini realitede sizlere gösterebilmek. Özellikle son zamanlarda devletin TOKİ konutları yapacağı haberinden sonra bir sürü haberler çıktı. İşte konut fiyatları şöyle artıyor, konut fiyatlarında şu kadar artış var. Bu artışlar gerçek mi? Yoksa sadece çok sınırlı kişiler mi artış yapıyor? Bunu gözlemlemiş olacağız ve bu videonun çok değerli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ha, bu videoda gördükleriniz tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da uyarmadan geçemeyeceğim. Şimdi öncelikle İstanbul'dan başlayalım arkadaşlar. İstanbul ilanlarıma girdim. Şimdi bu ilanlardan 4 tanesi belli sebeplerden dolayı zaten düşmüş. Yani 46 tane İstanbul'da ilan gözüküyor değerli arkadaşlarım. Bu ilanlardan da 27 tanesi satılmış. 46 ilandan da 27 tane satılmış. Aktif olarak 19 tane ilan gözüküyor. Yani piyasanın hareketli olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi şu gördüğünüz ev 6 milyon liralık ev satılmış mesela. Selçuklu evlerinde satılık 7,5 milyon liraya daire varmış. O satılmış. Şimdi satılmayan evlere yavaş yavaş bakalım fiyat skalasında ne tür değişimler olmuş. Favori eklediğim fiyat 17 Aralık'ta 1 milyon 399 binden ekledim. Son güncelleme 22 Aralık'ta gelmiş ve 1 milyon 420 bin lira olmuş. Aşağı inelim. Fatih Topkapı satılık 2 artı 1 iskanlı geniş daire içi yenilenmiş. Şöyle bakalım 3 milyon 650 bin liradan 3 milyon 490 bin lira. Bakın TOKİ konutları ile alakalı haberler bildiğim kadarıyla 12 Ocak sonrası çıktı arkadaşlar. Yani daha çok yeni. Hal böyle olunca fiyatlar çok fazla bu haberlerden kaynaklı artmamış. Hatta düşmeye devam etmiş gibi gözüküyor değerli arkadaşlarım. Şöyle inelim aşağı doğru. 7 milyon TL'lik bir tane ilanımız var. Bu ilanımıza bakıyoruz. Hala 7 milyon TL gözüküyor. Aşağı inelim. 3 milyon 250 bin TL'lik bir ilan var. Hala 3 milyon 250 bin TL. Devam edelim. Bu ilanlar satılmış. 2 milyon 300 bin, 16 950, 2,5, 13 200. Devam edelim yine. 4 milyon 149 bu satılmış. 8 milyon 750 bin Üsküdar sahil ve Marmara'ya 10 dakika yürüme mesafesinde bir daire. 8 milyon 200'den 8 milyon 750 bin TL çıkmış. Bakalım ne zaman olmuş? Bugün güncellenmiş fiyat değerli arkadaşlarım. 8 milyon 750 yani 550 bin lira bugün zam gelmiş. Bayrampaşa Kartaltepe'de satılık 2 artı 1 3 milyon 600 bin lira. Hala aynı fiyatta. Başakşehir Güvercintepe Meydan Lüks 3 artı 1 daire. 4 milyon TL herhangi bir fiyat değişimi olmamış. Devam edelim. Deniz İstanbul Kalyon Evleri 2 tip 4 artı 1 satılık villa. 31 milyon 500 bin TL. Bakalım fiyatta bir değişiklik var mı? Yok. Devam edelim. 3 milyon 650 bin liralık bir daire var Cihangir'de. Bunda da bir fiyat değişimi yok. Devam edelim. Yakamoz'dan Mimar Sinan'da asansörlü 2 artı 1 85 metrekarelik bir daire var. Şimdi buna bakalım. 2 milyon 690 bin liradan 2 milyon 560 bin liraya düşmüş. Ne zaman düşmüş? 19 Aralık'ta bir güncelleme ile düşmüş arkadaşlar. Ben ekledikten 2 gün sonra fiyatta indirime gidilmiş. Bu evler zaten piyasada yok yani satılmış sanıyorum. Yapı 1461'den metroya 5 dakika yürüme mesafesinde 2 artı 1 ara kat daire. Bakalım 5,5 milyon lira fiyatı. Devam edelim. Dördüncü sayfaya geçelim. Genç bina Marmara'ya yakın geniş fırsatlı bir 2 artı 1 daire var. 4 milyon 400 bin liradan 4 milyon 550 bin liraya fiyat artışı olmuş. Bu fiyat artışı 26 Aralık'ta olmuş. Devam edelim. Hicret'ten satılık Malkoçoğlu Mahallesi 2 artı 1 105 metrekare köşe başı birinci kat daire. 3 milyon 980 bin lira olarak hiçbir şekilde fiyatı değişmemiş. Devam edelim. Merkezi konum 4 artı 2 bir tane lüks daire var. 5 milyon 300 bin lira. Bunda da fiyat değişmemiş ama dikkat ederseniz İlanların büyük çoğunluğu şu an ilanda değil arkadaşlar. Devam edelim. Göztepe Ömerpaşa'da 3 artı 1 balkonun 165 metrekare satılık sıfır daire 23 milyon 500 bin lira. Fiyatta herhangi bir değişiklik yok. 5. sayfamıza geçtik. Küçükyalı Altıntepe'de 1 artı 1 satılık daire 5 milyon TL. Herhangi bir yine fiyatta değişiklik yok. Fenerbahçe Erguvan ebeveyn banyolu balkon katta tek 4 artı 1 daire 29 milyon 750 bin TL. Fiyatta bir değişiklik yok. Aşağı inen Kağıthane Seyrantepe'de 150 metrekare 3 artı 1 bir daire var. Yüksek hisseli daire diyor. Neyse ilan detaylarına girmiyorum. Gerek yok. Şu aşağı inelim. Son olarak Esatpaşa'da yeni binada satılık 2 artı 1 bahçe katı bir daire var. Bunda da herhangi bir fiyat değişimi yok. Burada gözlemlediğim İstanbul'da özellikle
bu haberlerin herhangi bir fiyat artışına yol açmadı. Şimdi Ankara'ya bakalım arkadaşlar. Ankara'daki favori ilanlarıma bir gelelim. 48 tane ilan gözüküyor Ankara'da. 2 tane ilan farklı sebeplerle ilandan düşmüş. Şimdi burada diyor ki listenizde yayında olmayan 28 adet ilan bulunmaktadır. İstanbul'da bu durum 27 idi. Ama İstanbul'da da ilan sayısı tabii ki daha az olduğu için hemen hemen eşit miktarda ev satılmış istatistiksel olarak. Devam edelim. Akkent sitesi 3 artı 1 satılık boş daire 3 milyon 290 bin TL. Bakın fiyat düşmüş. Ne zaman düşmüş? 24 Aralık'ta düşmüş. 55 milyon liraya bir tane ultra lüks 650 metrekare bir daire var. Çok ciddi paralar arkadaşlar. İnanılmaz paralar. Yani 650 metrekare daire çok büyük bir daire ve şu para Türkiye'deki aslında çoğu insan hayatını değiştir de diyemiyorum. Çünkü bazı insanlar 55 milyon liralık bir daire ver ona. Onu satıp kendisine çok güzel bir hayat kurabilecekken bunu yapmıyor ve bu parayı kumarda harcıyor. Bu parayı iddiada harcıyor. Ya da gidiyor 3-4 milyon liraya, 5 milyon liraya araba alıyor. Onun vergisi algısı derken bu parayı 3-5 senede bitirebilecek kapasitede insanlar da çok fazla. O yüzden çok paran olsa bile güzel bir harcama yönetimin olmadığı müddetçe ve finansal özgürlük noktasında bilgin olmazsa bu parayı 3-5 sene içerisinde hiç edebiliyorsun. O yüzden finans piyasalarını öğrenmek çok önemli. Bir şekilde paranı nasıl yönetmen gerektiğini öğrenmen senin için çok önemli. Devam edelim. Yıldırım Emlak'tan hastane yakını garajlı full yapılı 4 artı 1 daire. Bu satılmış arkadaşlar. Aşağı inelim. 4 milyon 950 bin TL'ye Bağlıca'da bağımsız yatay mimari bir tane daire var. Zemin katta 5 milyon 300 bin liradan 4 milyon 950 bin liraya fiyat düşmüş. Ne zaman düşmüş? 50 bin düşmüş. 2 Ocak'ta 50 bin daha düşmüş. Son güncelleme en son olarak da 17 Ocak'ta yani bugün 4 milyon 950 olarak fiyat güncellenmiş. Aşağı inelim. Şehit Osman Avcı'da 1071 manzaralı ultra lüks dubleks daire. Devam edelim. 5 milyon 100'den bakın arkadaşlar. 5 milyon 830 bine çıkmış. Ne zaman son güncelleme? 14 Ocak'ta. Bu haberlerin etkisinin olabilme ihtimali var. Geri çıkalım arkadaşlar. Devam edelim. Sayfa 2'ye geçtik. İlk termal spalı iş merkezli rezistans dairesi yerinize alın demiş. 9 milyon 675 bin TL. Fiyatta herhangi bir değişim yok. Şimdi Balgat Cevizlidere'de 6 artı 1 340 metrekare dubleks konut. 10,5 milyon TL. Yani efsane paralar ya. Devam edelim. 1 milyon 650 bin TL'ye 1 artı 1 daire. Neredeymiş? Çubuk Yıldırım Beyazıt'ta 1 artı 1 daire. Fiyat aynı. Hiçbir değişiklik yok. Devam edelim. 3 milyon TL değerinde bir tane daire var. 3 artı 1 bağımsız salon Zekai Tahir Burak Doğum Hastanesi yakını. Bunun da fiyatına bakalım. 3 milyon TL herhangi bir değişiklik yok. Aşağı inelim. Devam edelim. 3. sayfaya geçtim. Ayaz'dan yatırımcılara fırsat. Ekim Mahallesi kupon daire 2 artı 1 1 milyon 420 bin liraymış. 1.425'ten 1.420'ye düşmüş. Yani fiyat değişimi yok diyebiliriz. Bir sürü ilan şu an ilanda değil arkadaşlar. Bakıyoruz. Devam ediyoruz. 2 milyon 100 bin liraya bir tane ilan var. Bu da Çubuk Yıldırım Beyazıt Üniversitesi yakını. Fiyatına bakalım. 2 milyon 100 bin lira. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi aslında uzak bir üniversite arkadaşlar. Ankara merkezi çok uzak. Muhtemelen oralarda. Esenboğa'da Şubat teslim projesinde satılık 1 artı 1 3 milyon 249 bin lira. Esenboğa Şubat teslim Jovem Port projesine satılık 1 artı 1 daire fiyatına bakalım. Değişiklik var mı? Herhangi bir değişiklik yok. Devam edelim. Başkent güven site içerisinde geniş 3 artı 1 daire 3 milyon 199 bin TL. 200 bin lira fiyat artmış. Ne zaman artmış? 17 Ocak. Bugün artmış arkadaşlar. Bugün bir fiyat güncellemesi gelmiş. Görüyorsunuz. Eksazir ve Balcı Bulvar'a cephe 2 artı 1 teraslı satılık daire 7 milyon 450 bin TL. Bakalım fiyat hala aynı. Son sayfamıza geçelim ve genel bir değerlendirme sonrasında yapalım. Aşağı Öveçler Mahallesi'nin 2 artı 1 daire 5,5 milyon TL. 5 milyon 250 bin liradan 5,5 milyon TL olmuş arkadaşlar. Ne zaman olmuş? 15 Ocak'ta olmuş. Fiyat değişimlerine bakalım. 5 milyon 250 eklemişim. 24 Aralık'ta bir indirime girmiş. 26 Aralık'ta alıcı el yükseltmiş. Son güncelleme ile bugün 5,5 olmuş. Topçu Mahallesi'ne full yapılı manzaralı teraslı dubleks 4 artı 1. 3 milyon 845 bin lira. Bakın artışlara bakıyoruz. Ne zaman son artış olmuş?
bugün 3.845.000 liraya fiyat güncellenmiş arkadaşlar. Yani 3.410.000'e eklemişim. 3.845.000 liraya fiyat revize olmuş. Şimdi ünlüden Başak'ta orta kat ön cephe asansörlü fırsatlar 2.6 milyon. Fiyatta herhangi bir değişiklik yok. Manzaralı 3+1 asansörlü yeni bina full yapılı 4.5 milyondan 3,5 milyon liraya düşmüş arkadaşlar. Bakın 3,5 milyon liraya düşmüş. Yani 1 milyon lira indirime girmiş. Ne zaman eklemişim? 17 Aralık'ta ben bu ilanı favori eklemişim 4,5 milyondan. 18 Aralık'ta fiyat 3,9 milyona düşmüş. Yani bir gün sonrasında hemen. Sonra 4,5 milyon lirada ilanı eklemişim. Son güncelleme yani 18 Aralık'ta fiyat 3,5 milyon liraya düşmüş değerli arkadaşlar. Piyasa normalde hep artış yönündedir ama bazı insanlar belli dönemlerde nakite sıkışık olabiliyor arkadaşlar. Mesela fırsat dairelerden ben bahsediyorum ara sıra. Fırsat daire buldunuz mu? Tabii ki bunu değerlendirin. Ama tabii bu dairenin de fırsat olup olmadığını bilemiyoruz. Gidip incelemek lazım, piyasa araştırması yapmak lazım. Belki de yüksek verildi ilk başta sonra düşürüldü. Orasını bilemiyorum ama bazı bunun gibi böyle tek tük de olsa fiyatı ciddi anlamda düşmüş daireler olabiliyor arkadaşlar. Bu da neden olabilir? Belki mülk sahibi ciddi bir ekonomik sıkışıklık içerisindedir. Acil para lazım olmuş olabilir ya da bir takım şirketi varsa şirketinin zarar etmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Böyle durumlarda, böyle fırsat durumlarında bu fırsatları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Bunun fırsat olup olmadığını bilemiyorum. Tamamen farazi olarak söylüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Birlik Mahallesi'nde 435. caddede birinci kat niteliğinde satılık kupon daire. 3 milyon 600'den 3 milyon 575 bin TL'ye fiyat düşmüş. Şimdi genel bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Favori ilanlarıma tekrar dönelim. Şimdi favori ilanlarıma döndük ve inceledik İstanbul ve Ankara'yı. Önce İstanbul'u incelemiştik. İstanbul'da fiyatlarda çok fazla artış yoktu açıkçası. Çok böyle cüzi artışlar belki olabilirdi. Ama Ankara'da bu artışları daha fazla gördük. Yani TOKİ'nin yeni ev yapacağını açıklaması normal şartlarda fiyatları düşürmesi gerekiyor arkadaşlar. Neden? Arz ve talep ilişkisinden dolayı TOKİ ev yaparsa piyasadaki arzı arttıracağı anlamına gelir ve arz artarsa da insanlar konuta daha çabuk ulaşacağı için fiyatların düşmesi gerekiyor. Ama burada şu algılandı. Eğer TOKİ çok fazla konut yapacaksa bunları insanlara düşük faizle vermesi gerekiyor. Haliyle faizi daha hızlı bir şekilde düşürecekler beklentisi fiyatlardaki artışa neden oldu. Hal böyle olunca fiyatlar bazı kişiler tarafından artırıldı ama bu genel ilanları kapsamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20-25 tane daire inceledik İstanbul'da özellikle. 2-3 tanesi fiyatlarda ciddi sayılabilecek miktarda artış yapmış. Yani piyasanın %10'u bu artışları yapmış. Yani haberlerde görmüş olduğunuz o çok yüksek TOKİ beklentisinin nedeniyle yapılan artışlar aslında çok piyasayı yansıtmıyor. Peyderpey kişi bazlı insanların yapmış olduğu artışlar olarak gözlemledim. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece sizin istekleriniz doğrultusunda piyasaya analiz etmeye çalışıyorum. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu video üzerinden kanalıma abone olun ve yorum yapın. Çünkü videolar üzerinden abone gelirse ve yorumlar çok gelirse bu videoları çekmeye devam ediyorum. Aksi takdirde çok talep olmazsa bu videoları çok fazla çekmiyorum arkadaşlar. Bu nedenle şimdiye kadar abone olmadıysanız abone olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.